Bwkhaktwi je MDC omo hai rok khutung bakmani no twiwi, khutung bakmani abo tangmang tangmang se sapta kaisa rok nai, amo bai tei se bigra khanai. Direct rignai paitangwi bagya hinwi norokno question koi tam sano. Acha. Obo khe mwnwi kotha kok da. Rignai ni dam bwswk, wanjwi rignai wanjwi ni dam 180, hekhe 120, 140. Aboni bisi urde thangya. 200 tong kaya na. Tini chance mankha khe sasine. Aswk je topoisa khaimani khupui tini thang mani bobono hwnmani. Aro tabuk nukmani. Usong kaisa aro nukha, je o phatar hani, mane aswk thai tongno aro tak bono bono tak rok bak phai po biyang tong nwng aswk. Nwng je borokno khlai langkha, a borokno nwng maya chalangya tabuk bo nwng taisa age bolongo tongwi bo satoka. Tak taisa wansa bai mili Tiprasano satoknani bagwi nini chaitogwi tongkha. Wansukjaknai kok da, kha nangjaknai kok da. Joto area ni develop bagwi se rw tamo. Belai hambai sir no, MDC Sri Sir Ganesh, bono poriya sakrajwkno. Aboni yagulo chini district president chini Amrit sir, aboni pore chini Kaka Moni, aboni pore tini kaisa kaisa tei jotono discipline narwgwi Bai, ma khwtwng ma da hambai chini hwnya. Je maya no tongdi, je maya no tongdi, kiri kiri khakai mano, tamni bagwi hwnkhe. Ta, ta, selai lai do. Maya khe chwng next time. Ang line khe pai. Aboni bagwi wana kwrwi. Cha, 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 cha. Bwsa upojukto tongna ble, takna rwngan ble, takna rwngan ble. Abono nai chwng. Takna de rwngkho. Tongna. Chini para Dukchar o phaiwi. 1.5 kg khe koita phai? 1.5 kg koita phai? Kangrwi phaio. 1.5 kg khe kangrwi phaio na? Ha? Koita phaio omo? Omo ekdom map bisi bisi khe sujak se. Hambai do. Tangna rwna le. Bwsarok, bwsarok bo marna. Tangna de rwkho. Ha? Norok je Tipra Mothani bwkhaktwi je MDC omo hai rok khutung bakmani no twiwi, khutung bakmani abo tangmang tangmang se sapta kaisa rok nai, amo bai tei se bigra khanai. Direct rignai paitangwi bagya hinwi norokno question koi tam sano. Acha. Obo khe mwnwi kotha kok da. Rignai ni dam bwswk, wanjwi rignai wanjwi ni dam 180, hekhe 120, 140. Aboni bisi urde thangya, 200 tong kaya na. Rignai wanjwi jodi bak kha hwnkhe, o Tiprasa ni culture to tong, Tiprasa ni bwthai ri ar tak da man, chini borok ni takmung, kanmung, jate chini borok bai chwng porichoi dangna. Oborok hwnkhe short brain ni kok, short brain direct ang bongno hwno. Karon Tiprasa ni no sokomornani hwnkhe umtwi ni bongni wngnai. Karon chwng naimani hwnkhe borok ni je muchungtwi bibinno colour sapulwi chwng oro bago. Bongni muchungtwi nijini hamjakmani borok tagwi mano. Hwnkhe rignai borok rwkha hwnkhe, rignai borok ta kha hwnkhe, sohor rogo thani, sohor rogo thani nwng nini o rignai, o rignai hwnkhe nini porichoi. O bwrwi rok rignai borok kan tongmani, Obo bo niji takmano obo chini porichoi. Chwng oro sai mano, o rignai borokno bo Tiprajak chini to Jamatia, tabuk romwi de Kaipeng, Rangkol, jotono alada alada tai tongo. Bo type ni borok chwng omo bai se porichoi. Chwng oro bukhuk bai salai porichoi nai. Taibo ang tini oro kaisa ma sanai ang. Oko o thangphuru, Chennai o thangphuru. Ang waistcoat chum thangjak, tini to waistcoat risa bo twijak. Ano bwrwi khoroksa swngo, omo borok manthok hwnwi swngo painani. Ang saka, ang ani, ang risa bo kaiphika, ang duita risa bono kaiphika. Obo painani mai, obo Tiprasa rok swnamani, obo nijini yak bai chwng kunu machine bai wngya. Yak bai jeta chini swnam. O jaga o je omo hai manwi rok, obo chini traditional dress dang borok no ma sao. Bwswk naithok, aswk da naithok, aswk da nong borok takna rwng hwnwi swngo. Boni bagwino chini o bwrwi rok tabuk borok baksa ba tamoni jak khamjak tangna, baksa tam tam bwthai bong bong to borok itsa twi tangmano. Aboni bagwino o je pala kwrwi rok sai tongmani abono hwnkhe ang kunu kheno khunju bo kanna khwnana muchungya. Tamo wngkha ba ang tei kaisa sana muchungmani. Nongni oro tei tini chance mankha khe sasini. Aswk je topoisa khaimani khupui tini thang hwnmani bobono hwnmani ang tak se nugo. Aswk bosor topoisa khaimani khupui tini thang hwnmani joto borokno hwnya do. Bolongni borok wngwi bwswk samung khaikha. Bwswk hano yakarwi phatar hao thangwi silai tei andolon khaikha borok na. Joto borok ya. Baksa baksa ugroponthi hwnjagwi borok bwtharwi phaio hwnwi hwnjagwi bara aro hai swima sikok bumung khe bahai khe aro achugwi tong rw. Ha? Jotono hwnya ang. Jotono hwnya jara jengnai je. Aswk bosor dophani bagwi silai twiwi andolon khaiwi norokni o chubanani bagwi chini bororok kebo bihik kwma kha, kebo bwsa kwma kha, kebo kharwi ma thangkha, keboni jaga jumi sompot tongma yakarwi nok thai twi kwmawi thangkha. Abo kubui da bastob sala ano bastob da bo? O bastob. Abono yakarwi tabuk hwnkhe borokni package mannani bagwi se o BJP rokni thangwi moli kisa manna phu. BJP no ba nwng ba agino saimamla obo suru BJP ni saya ble. Wanjwi ni tongmung no obo haino obo wanjwi se o Bangladesh ni phainai rok raida chaya tei phainai rok bongni tongmung bo haino ta. Amo se tabuk oro thangwi aswk bosor topoisa khaiwi jan pran rwi kharwi phaimani, rojong thutai kharwi phaimani. Tabuk se oro khupui tini put kwrwi pairi rohorna hwnkhe ba ta khe BJP thini molwi tongna hwnkhe ba. Nukha koyek din oro tabuk nukmani. Usong kaisa oro nukha, je o phatar hani, mane aswk phai tongna oro tak bono bono tak rok bak phai po biyang tong nwng aswk. Nwng je borokno khlai langkha, a borokno nwng maya chalangya tabuk bo nwng taisa age bolongo tongwi bo satukha. Tak taisa wansa bai mili Tiprasano satuknani bagwi nini chaitugwi tongkha. Wansukjaknai kok eta, kha nangjaknai kok eta, joto borokno lang saya, joto bolongni jara je sak beduk phainai norokno ang jotono saya, khoroksa khoroknwi hai wngnai rok se sao. A bumung sai manglak da sir? Bumung le bahai ang sanai ba kwbangma tong la ba nukjak nongno, norok to chini tai su sara dunia desh guri tong norok sikuk bla bo, tai sikugo. Aborok chwng san ani kok khe dophano hamjagwi khlai khe ba, o tai kisa ni bo nini bo boyes mutabik tai kisa ni bagwi soi thang khe dophani mungsa le samung wngkha mo tabuk. Omo hai khe bubagra logi rwi tongma jaga o wngsai tongphaio ma se. Ei bubagra kok borok maya hinwi ma se wngsai tongphaio ka ble? Ha? Kok borok mana da nang ba dophano hamjaknai, hano hamjaknai kok borok jesa dophano hamjaknai. Wansa bono hamjakhe chwng bono support khainai ta. He de. Boro tongo kok borok maya. Oma, omo se koborokno twi tongnani deso uanama sile. Belai khe oborok pala kwrwini kwlaio. Boni bagwi no ang sana muchungmani, o desh, o ha, tamo wngwi ma kwlai kha chwng siya. Uansukna se rwngya gwja khe chini borok. Boni bagwi ang tini o kokno sana muchungo, tabuk Roman script ni kokno kaisa ma sanai. Oi, Doctor Manik Saha, tam bai se. Hai khe bini odhibeshon tam bai choli, English bai da Bangla bai. Ha? Hai khe Roman script jodi bideshi ni jodi wng tongkha hwnkhe, nwng oro joto office no nini computer, o mobile o borok computer o mane joto no bai phaina bwle. Sir, tumungno Tripura ni CM Roman script tumungno riya hwnkhe nini khe option tamo tong, bomo hai khe manai? Riya yosi yogya, bo simi da borok, bono simi naiya, bono simi bo riya jat, bakpar jat, riya jat, bono asai bo kwrwi. Bono je support khai tongnai borokno sak joli tongo. Nini bwskang bahai Tiprasa ni bagwi sai tongra. 28 ni ta khe 30 se kakha po. Chwng bachajaknai khe 28 tai nominate tai poito khoboi 30 ni sai tongkha na bwle. Wano. Omo. Jodi 28 ni 28 jodi phaikha hwnkhe. Ang khe sanmo o pekwa jola ni phaidi o pekwa jola. Ang khwnakha tabuk borok jono, mane kaisa kaisa kono kintu 6 koti khlai swbaina po khwnamani. Sido kubui de bitar sabe abo chwngbo bongni bisingno pha masa khwna ta. 6 koti Tiprasa rang rwdi, Tiprasa rok gwnang bai sitang cha sitang, norok khe ulo vote khali khe thangdi. Norok sude ekdom langa bukcha mungsa kwrwi. O langa je twi phaimani pung langya. Ahai pai thanai. Hwnkhe tamo norok Tipra Motha songkhe tabuk BJP jese phano rang phaithung 6 koti ele 10 koti bag bai phano rwthung rang nadi. Rang nadi. Tipra Motha rwnai. Vote hwnkhe chwngno rwnai abo ekdom confirm abo tai salai se nangliya. Tai salai se joto para para am thwngwi tongnai khe hai da. Abo chwng kono sanwngya jotoni khawano nong media ni bisingtwi nugwi borok sijak. Dopharok sijak tabuk o agini da. O agini borok abo o je agini o chithi mane kwthwi khobor rok bicycle thangwi rwlaimani abo dol ya bwle tak to mobile ni jotono jug pheri thang abo wngkha ta. Sanai norok ni kok pinai norok ni sikok bwla abo. Borok ni bisingtwi bebak se sio hwnkha ba tai tamba jesano rang rwdi. Rang nanai ano bo rwkha ang nanai. Ang le rwle rwglak. He da, ang bai se batai nang ade borok na bo. Thana IPFT bo nukha chwng. IPFT bo mai khe rwi khoros khai phano. Maya ta. Agene bubagra ang khe ba Tripura ni Tiprasa ba kobor se waji tomle masa mang jam tin bli. Abro khe. Acha, o masa mang ni rwng khandaro kuno bithi phuli pano, bithi phuli pano hamjak nang ya. Hamjak, borok hamjak se abro kobor solo rwng jesman sa hamjak ni miya. Borok tongmo se kobor solo khai borok hamjak ni manane. Ang le sujan sao kobor sulo khai. Nwng dophani bagwi aswk din tei kaisa nukha na. Nongni bisi, nongni channel ni bisi mar khe gan rijak phano jok khebo. Ako abo hai rok ni, alang palang rok, o kobor sulo khai rok je nwng hwnmani. Aborok bai khe kunu bithi kwrwi jak nong yago. Molo borok phano. Aborok no chwng tamo ne. Aborok de, aborok. Tini oro khwna oro borok aro simi kwlwgwi tongya. Aroni o motom paikha bo sen rwma hai je motom rwi tongmani jeta rang rwjak rok paikhe phaio kata. O kun thik kwrwi. Gaphur norok narwk narwk se motha o. CPM Congress chwng to Tiprasa ni bubagra hamjak chwng bo joton bagwi welcome. CPM da thang Congress bong kursa o motom paikhe bo sen rwma hai tini oro sen rwi phaikhe le paithang ma abo paikhe paikha rang rwmai rang paikhe paikhe phaio kata nai tongni nwng maya nuk khwna lagini o sorbo nokha chwngno kwmalang khwna le. Obo hai pailangna. Sir, tini bo bisi o, mane, khutung bakjak kha. O, obo hwnkhe Dupsora ADC village, obo Khoyerpur under ni kwlaio, obo MLA hwnkhe oro khoksa kolok hwnkhe jotono sino, mane, Ratan Chakraborty. Hwnkhe to jotono sino, hai phano bono khe khoksa khe sino, bo khe yang lukuni bukung bai bwla, vote gana khe phaidre, ano vote rwdi do, hwnkhe tabuk khe vote pai twlang thangma khe waisa phano phailiya. Aboni bagwi no ang bono oro borokno masa vote ni bagwi simi ta phaidi. Chwng MDC khe chwng koi bar phaikha, bolo waisa phano tabuk jora phaiya ko. Vote ni bagwi simi na nasing to. Tiprasa rok bo vote rwnani bagwi simi na nasing hai mwrwk lai tongma kwlai se. Bono khe manthai odhikar aswk je bipod khlai borok khe sana kwrwi de ba.